Nuersagaa qilattagaa. Qilattaasarpammaa, nuersaasarpammaa, qilattagaa. Naummikkama massakkut, taamaammat akunnattuungarsuartunga sorliunersoq. Qilattagaa, ila. Naluara qanoq inerissi, uanga tanngassimaarutigeqaara qilattaassuuttaqattaaminga. Tujuulunik. Iluaqaalluunniimmi. Nuann. Tamassi tikilluaritsi. Avannaamiut qilattaasarput. Aap, aap. Taanna nuersaasarlutik, ala, qujasaarutigingajappara. Maanna nuersaasarput taava. Ullumikkut Naleqqap Facebookiani livelaarpunga. Uanga Facebookinni. Aammalu Naleqqap YouTubeiani. Tassa TV-kkut malinnaarusukkuit YouTubeiani maannarsinnaavat malinnaallutillu. Qujanarsuaq paninnguaq. Pisarnitsitut aana Ole Frederiksen Kaspersen aallartippoq. Aluu, suminngaanniit malinnaanersusi, taavalu apeqqutinik suli naamiugallarpoq. Apeqqutinik tigusiumaarpunga aallartisalaariarlunga. Ullumikkut allakkama, uani livelaarniarninni tassa tunngaviuvoq sunniiniarneq pillugu nassuiaat. Taavalu aamma Danmark aatsaat nunaminik inuinillu aatsaat annaasaqalinngilaq. Norge aamma Island uagutsinnit siulliullutik aninikuupput. Tamannali danskinit siorasaarneqaratik, ernumasaarneqaratillu pinngilaq. Naatsumik sammilaassallugu allappunga. Marius Lyberth Larsen Nuummiit tikilluarit. Ernumasorpassuit paasisinnaagakkit nassuialaarusussimavara imaassinnaagami ilaasa eqqumiigilaaraat ima soqutigerpasinnginnatsigu sunniiniarneq. Ilumuunngilaq sunniiniarneq apeqqutaasorujorujuusarpoq. Kisianni ernumasaarineq. Taanna allarujuulluni. Kingumut qivialaarnissatsinnik uanga pilersaarusiorninni uani pingaartissimavara piviusut aallaavigalugit, qanoq issuunga saqqummiilaarnissannut. Taamaammat misissuilaarsimavunga eqqumiigigakku massakkumut, allamiuluarneq, USA-mut tuniniarniarsarivaa nunarput, suna tamaviat takusaqattaarlugu eqqarsarlunga sooruna taamak, qanoq issuunga. Taamak aalassatsitsisoqartigisoq. Taamaammat nuisilaarlugu. Ujartorsimavara qanoq ukua, Norge Islandilu pisimasut. Tassani siorasaarutaat, siorasaarutigisimasuat, tigulaariffiniarpara. Tassa siullertut Norgemut Islandimullu siorasaarutaat tassaasoq, aningaasaqarniarnerat tamaat ajuusaarsuaq akissaartinngilaat, avissaarnissaq. Island Norgelu assigiinngissutigivaat Norge, Danmark ajorsaqataanikuugami sorsunnermi peqataariaraluarami Napoleoni illersorlugu ajorsarlutillu taamaammallu annaallugu Norge. Kisianni tassa atortagaat naak danskit inissinnikuugaat Danmark aqqutigalugu aningaasarsiorneq pisassasoq oqaraluartut tassa susinnaanngilasi oriutaarutissaasi, akissaarutissaasi, taperneqarneri suna tamaat unissaaq. Tassani kingorna takuarput qanoq inissittoqarnersoq tassa Danmarkip Norge annaavaa kingornalu Island Danmarkip tiguaqqagaanerani anipallalluni. Tullia tassa aningaasaqarniarnikkut siorasaarisarput. Tullia avataaniit sunnerneqarnissaq. Norgemut siorasaarutigineqarpoq, massakkut Danmarkimut ataniaannanngikkussi Sverigep tiguassavaasi. Islandimut aamma ersisaarinerit tassa ilissi aqussinnaanngilaq mikivallaarpusi, pissaanilissuit tigussavaasi. Norgemi Islandimilu atuartitaaneq allaffissorneq aamma qallunaat aallaavigalugit inissippaat aqunniarlugu ineriartornerat imatut paasillugu qallunaat atarusunnerat attatiinnarnissaannut angusaqarniarlutik. Taakku pingasut taareerlugit takisuuliorniannginnama. Sisamaattut kunngeqarfik Danmark. Tassa kunngiat atoqattaartorujuugaat qulakkeerniarsarigaluarlugu, danskiorusussasut norskit aammalu islandermiut. Taamaammat siorasarisaqattaarnerat nutaajunngilaq. Nutaartaali uaniippoq. Ullumikkut uagut allaanerussuterput Islandimiit Norgemiit tassaavoq inatsisitigut namminiilivissinnaatitaagatta. Taamaammat qiviaraanni inatsisit malillugit danskit akerlilersinnaanngilaat namminiilivinnissarput. Kisiannili nalunaarsuigaanni, naggasiigaanni taamatut. Taava aamma isumaqarpoq Norgemut Islandimut tunngatillugu danskit aqutsiniarsarisinikuusut maani taamaasiorsinnaanngillat. Taavalu FN-imi nalunaarut 1514 ilutigalugu Danmarki qanorluunniit akerlilersueqqusaanngitsoq aningaasaqarnikkut tunngasunik. Taamaammat alloriarnissaq tullia tassaaginnarpoq politikkikkut piumassuseq inatsisitigunngitsoq, aningaasarsiornikkuunngitsoq, illersornissakkuunngitsoq. Taamaammat una eqqartorneqangaatsiartoq malinnaaffigisorujuugaluarpara. Kisianni aamma erseqqissaassutigalugu, imaat ChatGPT atoraanni arlaalluunniit ilaatigut kukkusinnaasarnera aamma erseqqissaassutigineqartarpoq. Kisianni annertunerpaartaatigut, tassa ujartuisarpugut allanneqareernikunik paasisassanik. Uunga qiviaqattaagara tassaagami, allattornikuusakka qanoq inissisimanersut. Immaqa uatsinnut tunngatinniarsarineqaraluartoq naluara sooq USA-nngooq, qanoq issuunga tiguarniarpaatigut, danskiunnaarutta. ChatGPT aperigakku immaqa issuarusunnerualunni taanna immaqa ammatilaariarlugu. Pum, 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 pum. Aperigakku, nok, nok, nok. Aana. Aperigakku, vil Danmark kunne forsvare Grønland, eller bliver det en gentagelse af Norge i 1814? Tassa USA piniarluta arlaannik iliuuseqassappat. Norgetut piinnassanngilagut. Taamani aamma ajorsarnikuullutik sakkussaqaratik, nukissaqaratik, Danmarkip imaattornikuugamiuk. Ikiunngittuinnarnikuugamik norskit. Taavalu uani allallugu, hvad hvis USA presser Grønland, kan Danmark beskytte landet? Tassa namminiilivinnata una apeqqutaavoq. Hvis USA eller en anden stormagt presser Grønland, vil Danmark ikke kunne stille noget op militært. Tullia, NATO ville sandsynligvis ikke gribe ind, da Danmark ikke har den strategiske vægt til at modstå pres fra USA. Danmark har en historik med ikke at kunne forsvare sine territorier mod stormagter, som det skete i 1814 med Norge. Taamaammat konklusion er, Danmark kan ikke forsvare Grønland, hvis en stormagt som USA vil have mere kontrol. Grønland bør derfor sikre sin suverænitet gennem alliancer med stærkere partnere såsom USA, NATO og så videre, så videre. Tamakku aallaavigalugit på egne præmisser. Taava naggasiilluni apeqqutigineqartumut, suut ajoqutaappat namminiilivinnissamut. Taamaammat tulleriiaarsinnaavugut suut namminiilivinnissamut ajoqutaasutut imaattussanerigut. Jannip allataa tigulaariarlugu. Oqartussaaffiit 32 Kalaallit Nunaannut angerlaassassat angerlaanneqarpata suminngaanniit taakkua aningaasalersorneqassappat aalisarneq naammappa oqartussaaffinnik 32-nut. Oqartussaavinnik angerlaassisussaanngilagut uunga una qanoq ingerlakkusunnerupput nuna aalajangiinnartussaagipput. Danmarkimiuna taamatut ingerlatsisoqartoq tamarmik nunatsinnut tunngassuteqanngillat. Aamma maaniitippara. Naa, ippassaq takutilaareerpara, taakku eqqartorneqartut, qanoq aningaasalersorneqartiginersut. Katillugit halv milliard missaaniittoq eqqartuussiveqarneq politeeqarnerlu ilanngullugu. Kisianni nunatsinni taanna allatorujorujussuaq inissisimanera ilutigalugu allaqqavoq aamma toqqaannartumik taanna aningaasartuutitut imaattorneqarsinnaanngilaq. Aluukkut amerlatsippusi malinnaasut. Annassiallappoq Islandimiit Norgemiillu peqarnipilussuuvut, Kalaallit Nunaat pilissuuvoq taamaappoq. Ja, Birgitte Manu Platou allappoq, ChatGPT atussagaanni Kili takoqqaartariaqarput, ilumuuissorputit, tassa taannaana unaana pigiga aatsaannaq kukkusarpoq, ilumuuissorputit, Birgitta, ilumuuissorputit, ChatGPT aperiinnarneqarsinnaanngilaq suna eqqortuua. Taava illit immersuutigisatit allalluunniit nalunngisatit, immaqa aallaaviginerullugit akeriataarsinnaasarpoq. Naak, aana aamma tullia tassaniippoq ChatGPT, websearch ikeriarlugu ujaasitillugu iluartaqaaq linkit ilannguteqquunnarlugit. Tassa uanga aamma taamaasiorama, tassa taannarluinnaruna torrak ilissi taanna taareerparsi uteqqittariaqanngilara. Tassa taanna ajornartorsiutaalaartarami ilaatigut isumaqaraanni una aperiinnarlugu naammaqaaq. Nå. Suli, immaqa una takutikkukku. Kisianni qallunaatuuvoq ajunngilaq. Immaqa qanortoq una. Share screen. Assigiinngitsorpassuarnik suliaqarnikuugama imaattumik vindue ChatGPT. Imatut ateqartikkakku suliara, Danmarks håndtering af Grønlands. Zoomersinnaavara una? Naa. Den realistiske vej til Grønlands uafhængighed, assigiinngitsorpassuupput, hvad betyder det for Danmark? Taavalu aperisarlugu, aajuna tikitara. Argumenterne imod Grønlands selvstændighed. Namminiilivinnissatsinnut akerliusunik apeqqutinik ujarleqqugakku. Taava Grønlands selvstændighed er primært en politisk og juridisk beslutning, men der findes en række argumenter imod, som både Danmark og andre aktører kan bruge for at bremse eller forsinke processen. Spørgsmålet er dog, om disse argumenter reelt har vægt, og hvad konsekvenserne ville være, hvis Grønland erklærer sig uafhængigt, især i lyset af en tidligere amerikansk præsident, som Trump ikke ville udelukke militærmagt. Tassa taanna siorasaarutitut atortaramikku ilaa. Økonomisk afhængig af Danmark. Bloktilskud bevarer. Taavalu ataani sooq taanna utoqqatsissutitut atorneqarsinnaannginnersoq. FN-resolution 1514 allaqqavoq aningaasaqarniarneq utoqqatsissutitut kinguarsaanissumut atoqqusaanngitsoq. Tullia aatsitassanngooq, qaqutigoortut allarpassuillu annertoqaanngooq nunatsinni periarfissaallugillu tassunga matussusiinissamut. Pingajuat, Grønland kan indgå internationale aftaler med EU, USA eller andre aktører, der vil sikre økonomisk støtte i en overgangsperiode. Tassa allaalluunniit ChatGPT una pisut kingulliit imaattoqqunikuugakkit, qiviaqqunikuugakkit. Allaat ChatGPT ilannguppaa EU-mut isumaqatigiissutit, USA-mut isumaqatigiissutit, allalluunniit pilersinneqarsinnaasoq qulakkeerniarlugu namminiilivinnissarput. Taava to, Danmarkigooq illersorsinnaavaatigut allat akulerunnerannut. Imatunngooq tunngavilersorlugu. Danmark er medlem af NATO og kan beskytte Grønland mod eksterne trusler, især fra stormagter som USA, Rusland og Kina. Uden dansk militær beskyttelse vil Grønland blive strategisk udsat. Tassa utoqqatsissutaasartoq. Taava ukua, sooq taanna tunngavilersuut atorsinnaannginnera. Svaghed i argumentet. Danmark har ingen reel militær kapacitet til at forsvare Grønland. Det danske forsvar er småt og afhængigt af allierede. Tassa sakkutooqanngilaq naammattunik qanorluunniit. Allallu isumalluutigisariaqarlugit aamma Danmark. Tullia, Danmark kunne ikke forsvare Norge i 1814, og vil sandsynligvis heller ikke kunne forsvare Grønland i en konflikt. Ja, at Norge illersoriaraluanngilaaluunniit unitsiinnarnikuullugulu tigutillugulu aallaqqaammut. USA har allerede militær tilstedeværelse i Grønland. Pituffik una Thule basimi allakkamiuk. Så det er snarere USA end Danmark, der ville bestemme Grønlands sikkerhed. Maaneereermata Amerikamiut, USA-ngooq illersuisuussaaq, aalajangiisuullunilu sillimaniarnitsinnut qanorluunniit. Taava uani allaqqavoq illarnalaartumik. Grønland kan vælge en free association-model med NATO eller USA, hvilket ville sikre forsvar uden at være afhængig af Danmark. Immaqaana una pigaat, uagut NATO-mut USA-milluunniit immaqa aamma USA-mut isumaqatigiissuteqarsinnaasugut, Danmarkimut isumalluuteqarmata. Taavalu pingajuat, Kalaallit Nunaat, Grønland kan blive en brik i stormagternes spil, tassa, pissaanissuit akunnerminni pinnguarnerani pisaritissinnaasugut. Hvis Grønland bliver uafhængigt, vil stormagter som USA, Rusland og Kina forsøge at få kontrol over landet gennem økonomiske eller militære midler. Det kunne føre til ustabilitet. Tassa pissaaniissuit USA, Rusland, Kinaluunniit nunatta aqunniarnera piilernissaalu arlaatigut tikinniarsaarusussavaat taannalu imaannaanngitsumik kinguneqarsinnaalluni. Taava sooq taanna tunngavissatut atorsinnaannginnersoq. Grønland er allerede en brik i stormagtsspillet. Selv som en del af Danmark. Tassa akuutinneqalereerpugut aali Danmarkimi pigineqarluta. USA har tidligere tilbudt at købe Grønland, og Kina har forsøgt at investere i gruveminer, suugaluarnerpoq. Tassa kildehenvisningi ilumuussorami uani taamaammat oqartunga una 100%-iunngilaq. Grønland kan sikre sin egen suverænitet ved at vælge strategiske partnere, for eksempel en alliance med USA eller EU. Tassa Kalaallit Nunaat namminiussutsini qulakkeersinnaavaa suleqatissat nukissallit toqqarlugit soorlu USA imaluunniit EU. Taava kingulleq, et FN-medlemskab ville give Grønland diplomatisk beskyttelse mod udenlandsk dominans. FN-imi ilaasortaaleraluarutta illersorneqarnissarput qulakkeerneqassaaq pisortatigoortumik. Ima sillimaniarnerunngitsoq kisianni avataaniit aqunneqarnermut illersuut. Uafhængighed kan føre til intern ustabilitet. 56.000-iinnaangattagoq taavalu allaffissornikkut qanoq oqassuunga naammaginanngitsumik inissisimalluta taamaammat politikkikkut suna tamaanga killiffeqarnissaa taanna ernumassutaalluni. Oh, kommentarerpassuit. Naak, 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 naak. Una angutinnguaq Kjærulff allappoq: Kalaallit Nunarput namminersulerut qanoq nunarput illersussavarput, imartarpummi nakkutigineqanngilaq iluamik. Tassa qateqarnikkut taanna aaqqittussaagaluaratsigu massakkumullu periarfissaasussaagaluarpoq. Nammineq nakkutilliinerput annertunerusumik ingerlatissallugu. Aqqalu Huk allappoq: Kammalaat partiinit saassunneqartarnersi kakkaak taamaattoq ilissi politikki pinerugassiuk uatsinnut toqqissisimanartaqaaq. Qujanarsuaq. Oqartunga aatsaannaq apeqquterpaaluit immaqa utaqqisilaarsinnaagutsigit allallattaassi. Una naammassilaarlugu utoqqatseruloorama naammasserusukkakku una. Taava una politikkikkut aqunnerlutaalernermut immaqa maangaannaq uivernersuaq pissasoq namminiilivikkaluarutta ikippallaaratta. Taava sooq utoqqatsissutaasinnaanngitsoq aana mange små, qanoruna? Smålange nationer. Smålande immaqa nationer har opnået uafhængighed og fungerer fint. Island, Liechtenstein, Malta allallu. Tassa allarpassuit aamma amerlavallaaratik namminiilivinnikuupput, taamaammat aporfeqanngilaq. Taava una tullia, Grønland kan forhandle en overgangsperiode med Danmark for at sikre stabilitet. Tassa taanna aamma uanga 18-imi eqqartunga. Kalaallit Nunaat Danmarkilu isumaqatigiissuteqarsinnaapput qulakkeerniarlugu toorsoq tassa namminiilivinnissaq pissasoq. Taavalu Grønland kan indgå i internationalt samarbejde for at opbygge administrative institutioner. Tassa nunat allat, tassa Danmarkiinnaanngitsoq, nunat allat suleqatigalugit pilersissinnaavugut aqutseriaatsit uatsinnut tulluartut. Tassa aatsaannaq taanna eqqartuarput. Kalaallit Nunaat illersorsinnaavaat Danmarkip? Naamik. Taava naggasiinera uani ataatungaani allaqqavoq: Økonomi er ikke et reelt argument imod uafhængighed, da Grønland har ressourcer, og FN's resolution 1514 sikrer, at økonomi ikke må bruges som en begrundelse for at blokere selvstændighed. Tassa aningaasarsiornerpunngooq utoqqatsissutitut atorneqarsinnaannginnerat uani naqissuserneqarpoq. Danmark har ingen reel militær kapacitet til at beskytte Grønland, hvilket betyder, at Grønland alligevel vil være afhængig af større magter som USA. Qanorluunniit Danmarki sakkutuunik naammattunik soqanngilaq taasinnguamilluunniit illersorsinnaanngilaatigut, taamaammat qanorluunniit USA-kkutut ittut pinngitsoorsinnaanngilagut. Stormagtsindblanding er uundgåelig, men Grønland kan beskytte sig selv ved at vælge strategiske alliancer, for eksempel en free association model med USA eller NATO. Una paasilluarpara soorlu taamatut allaqqanersoq tassa nukissalinnik illersuisinnaasunik qinersinissaq una pinerugunarpaa. Grønland har allerede en juridisk vej til selvstændighed via selvstyreloven, så spørgsmålet er ikke om, men hvornår Grønland vælger at tage det endelige skridt. Tassa inatsisitigut illersugaavugut massakkut taamaammat apeqqutaanngilaq qaqugu kisianni aanaamik qanoq imaluunniit taamaasissanerlugut kisianni qaqugu taamaasiniarnersugut. Taavalu, den største trussel mod Grønlands suverænitet er ikke uafhængighed. Det er, hvis Grønland ikke aktivt vælger sin egen fremtid, før andre gør det for landet. Tassa taanna pikkunalaaq. Kopiilaariarlugu kommentarinut ikkutilerpara. Den største trussel mod Grønlands suverænitet er ikke uafhængighed. Det er, hvis Grønland ikke aktivt vælger sin egen fremtid, før andre gør det for landet. Namminiilivinnissatsinnut ernumanarnerpaaq tassaanngilaq. Imaluunniit siunissatsinnut ernumanarnerpaaq tassaanngilaq namminiilivinnissaq. Imaluunniit arlaatigut tassunga tunngassuteqartut. Ernumanarnerpaaq tassaavoq uagut siunissarput aalajangiikkutsigu allat aalajangerumaarmassuk. Taanna uanga pikkunalaartutut isigaara ilumoortortalerujuugami. Kisianni tassa ullumikkut naatsunnguamik aallakaatitserusunnerluta 20 minutsiinnaaniarpoq massakkut, 22 minutsimiippunga. Aallaavigisimavara, ilarpassuisa isumalioramik USA-mut uagut nunarput tuniniaripput, arlaatigulluunniit USA tiguinnassavatigut. Uagut tamakkuninnga suliaqarnavianngilagut taavalu aallaavigisagut tassaapput nunatta avataaniit paasitissat taavalu aamma oqaloqateqarsinnaaneq allanik. Uagut ujartunngilarput nunatsinni immitsinnut mattulluta pinissaq, uagut pivarput nunat allat angerlugit suleqatigalugit imaanngitsoq nunarput akigalugu taakkununnga. Tassa assigiinngitsorujuugami immaqa imatulluunniit oqarusunnartarami allat sungiusimangaaramikku pappassimaarsimaneq, qanissaq danskinut naalagaatillugit. Nipaatsumillu taanna uagut tamatta nalunngikkipput. Kalaallit tamarmik nalunngilaat qanoq ingerlasoqarnersoq. Isumaliorput taava namminiilivittoqarniarpat allanut pappaqqallutik piniartut naamik. Kalaallit uagut illersorniarpagut. Paqumiginngiinnarippunut allanut oqaloqateqarsinnaaneq. Massakkut ulapputtorujuupput. Allaat nationalistitut tusagassiorfiit uagut inissippaatigut. Taavalu naliliineq kingulleq takusara. Ja, Juulunnguaq Steenholdt allataa una, tassa taannaana, qanoq oqassuunga. Au. Assersuut ukiut qulit qaangiuppata qinersiartut allamiut aalajangeriaannaavaat siuttut. Ja. Qujanarsuaq. Maannguaq Petersen, tassa inuppassuit naleraluaqaleqqapput paattooqqallutik paasinartigisoq Naleqqap anguniagaa. Tassa taamaammat taanna pingaaruteqalaartorujuuvoq. Imaattoq, uani immaqa pingaartoq eqqartussallugu tassaavoq allat qanoq isummernerat pingaaruteqarpallaannginnami uunga suniartugut. Tassa taanna uteqattaagassaq. Tassa taanna paasitilassaq tamanut. Neriuppunga ilissi peqataarusussasusi tassunga paasititsiniaanermut. Tassami Naleraq aqaguaguunnannguaq 16-inik ilaasortaatitaqalissaagaluarpat Inatsisartuni isumaqanngilaq USA-mut nunarput tuniniaripput. Isumaqanngilaq ullormiit ullormut suna tamaat allanngussasoq, Danmarkimi avissaapallalluta naamik nassuiarnikuuarput ersarissorujorujussuarmik. Uagut illersornissamut isumaqatigiissummik pisariaqartitsissaagut sillimaniarnerput pillugu. Uagut Danmarkimut isumaqatigiissummik pisariaqartitsilluta oqaatigivarput qulakkeerniarlugu ilaquttagut nalunngisagut ornittarsinnaassallugit aamma Danmarkimut. Uagut danskit nunatsinni anisinnissaannik siunertarinngilagut, aamma siunertarinngilagut kalaallit Danmarkimiittut maanngarusunngitsut Danmarkimi anisitaanissaannut. Danskimmi nalunngereerpaat kikkut kalaaliunersut maani nunatsinni taamaallaat paqumigineqartoq. Taamaammat torersumik sulinissaq tassa 18-imili siunnersuutaasoq suli aalluppara uanga. Kukkullattaasoqarsinnaavoq taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Kisianni Danmarkimut isumaqatigiissusioreeraanni imaluunniit illersornissamut isumaqatigiissuteqartoqarpat arlaatigulluunniit uanga neriorsuutigiga uaniippoq nunat tamalaat akornanni isumaqatigiissut naalagaaffiit tamalaat utoqqatserpunga iluani isumaqatigiissut atorneqartartut malinneqassapput taavalu tamassi Qularutigissanngillarsi Inatsisartutigut aqqusaarunneqartartussaammata tamakkua inatsisit suleqatigiinnermullu isumaqatigiissutit. Soorlu Canadamut isumaqatigiissut tartupaluk pillugu Inatsisartukkut akuerineqaqqaarluni inissittoq. Uanga takorloorsinnaavara aamma periarfissaasinnaasoq. Massakkut Danmarkimut isumaqatiginninniaraanni, USA-mut isumaqatiginninniaraanni, EU-mut isumaqatiginninniaraanni, namminiilivinnissatsinnut tunngatillugu, taasitsinissamik aamma tassani ilaatitsisinnaasugut. Imatut paasillugu, taasissutissat assigiinngitsut pingasut, USA-mut illersornissamut isumaqatigiissut, EU-mut niuernissamut isumaqatigiissut, suugaluarpallaarpataluunniit, taavalu kingulleq naalagaaffinngornissamut, aappi naamiluunniit. Isumaqatigiissut taakku angerlugit, naameerlugit, pisinnaallugit innuttaasut. Aqqutissat tamakku ilaanniipput aamma periarfissat. Direkte demokratiugami taanna iluaqutitaarlunilu ajoqutitaqarpoq. Ajoqutaa uaniippoq. Taavami innuttaasut USA-mut isumaqatigiissut naameerunikku. Naalagaaffinngornissarlu angerlugu. Taava kia illersussavaatigut. Akunnattoorfissaq tassaniissinnaagami. Kisianni ujartornissaa taamatut paasissilluni uanga pingaartittorujuuara. Aamma isumaqatigiissut summiissinnaavoq, naalagaaffinngorniarpugut aajukua isumaqatigiissutit taava atuutsinniakkagut. Arlaatigut tassa periarfissat taakkua tamaasa mattutereerlugit pinianngilakka, kisianni aamma soorunami apeqqutaagami qanoq ittunik isumaqatigiissuteqassanersugut. Imaassinnaavoq aamma Inatsisartut kisimik takoqqusaagaat USA-mut, EU-mut, Norgemut, Islandimut illersornissamut tunngasunik isumaqatigiissuteqassagutta. Kisianni ilimaginngilara. Naatsorsuutigaara tunngaviatigut Danmark uagut ilaassanngikkipput isertuussamillu sanalluta, uagut sananiarutta, inuit tamarmik nunatsinniit kalaallit tamarmik takusinnaasariaqarpaat suna imarivaa illersornissamut una isumaqatigiissut. Taava sillimaniarnermut tunngasukujuit ajunngilaq, nalunngilarput pisariaqartitsisoqartartoq isertuussinissamut. Kisianni isumaqatigiissutaa tunngaviusussaq uanga isertuukkusunngivissorpara innuttaasunut. Ammasumik taanna pineqassaaq. Taakkuussappata, allaassappata, kikkuussagaluarpataluunniit. Niuernermut isumaqatigiissutit, allallu isumaqatigiissutit, tassa ammasariaqarput innuttaasunut. Eqqaasassakka tamakkerunarpakka. Naatsumiguna ikkussiniarlunga tunngavigalugu livertoqaqqittussaagatta ullumikkut. Taamaammat uanga naatsunnguamik uanga killilaarlunga apeqqutit aamma angummaffigisinnaanngivippakka. Ajoraluartumik taanna taariissavara. Kisianni nangeqqissavarput ullumikkut aamma TikTokimi kiisami paanneqqajunnaarama TikTokimi biilini aallakaatitseriaraluarama, kiaanerput allakkamiuk biilini TikTokeruit panningaassaatit. Tassa kiisami peerami panningaanera ullumikkut aamma TikTokerumaarpunga, ikkussiumaarpunga. Naatsunnguamik taanna nassuiaatigilaarniarlugu immaqa ernumasut, nangaasut paasiniassagamikku una torersumik suliaavoq. Akeqqersimaarniarluta nunanut allanut qineqqusaanngilagut, ilutsinni immitsinnut akeqqersimaarniarluta qineqqusaanngilagut, tamatta ajunnginnerpaamik siunissaqarniarluta qineqqusaartugut. Aluukkut tamassi, qujanarsuarlu. Tassunga killikkallalaarpunga, tusaqqissaagut, aallakaatitseqqissaagut ullumikkut. Tusass.